Jeszcze raz trzeba nagrać. Dawaj jeszcze raz! Jest jak się krosa nie ma. Trzeba łazić tam, gdzie krosem się jeździ. Myślę, że wszyscy rozumieją. No tak się wjeżdża, jak się ma krosa. Jak się nie robi zdjęć, to wychodzi. Idziemy na sekcji Willy, moi drodzy. Będziemy próbować zrobić fotę, jak ziomeczek leci na kole. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale się scepałem, jestem cały przepocony. Już bluzę mam, normalnie kapę z tej bluzy. Trzeba się potem umyć, żeby kleszcze nie zapaść, bo będzie Lipton. Na fotę czekamy w tym lasku tu. Od której chcesz strony? No tamtą tu chyba odjechał. Bo to wiesz, może sobie na jedynce perkę tylko tak pyk. A chcesz jak siedzisz na stojąco? Stojąco. A co mnie nagrywa? To jest vlog, ale oczu ci nie widać, więc nie znajdą cię. Dobra, ustawiam się i robimy. Nawet tak już wygląda. Patrzaj. Czekaj. Troszkę zmieniamy miejscówę, bo chcę złapać go tak trochę bardziej od boku. Co nie? Teraz zobaczymy, co tu wyjdzie. Nie może być takim śmieciarzem, a mi się język palęta się zmachałem mordeczki. I co tu? Śmieciarze. Naprawdę. Wyzwala mnie to, że takie ślady krosa przeszkadzają, które podeszły są takie, a co nie przeszkadza nikomu, co nie? Tutaj będzie chyba dobra fota. Dobre. Dobra, mordeczki. Foty mamy. Kto chce zobaczyć, jak wyszły, to zapraszam na Instagrama ziomeczka. Link na dole w opisie. Idziemy pod auto. Może w bonusie się zgodzi coś tam poświrować, to porobimy nagrywki. Zaraz będę go pytał. Może jeszcze macie, bo to jest serio męcząca zajawa. Umorusany, zażygany potem.
do fury. Zobaczymy. Ja widzę nauka trialu. Jest git. Oczywiście mam nadzieję, bo wiecie, wy już teraz widzieliście efekt finalny całego nagrania. Ja jeszcze tego nie oglądałem. Zobaczymy, co to z tego wyszło. Mówię, w tym filmie mi osobiście, no w sumie taki pierwszy mój film taki nagrany, wiecie, z kimś nie ze mną. Takich przelotów typowych po lasach. Mówię, no mi najbardziej zależy na tym, żeby to było. Jakby vlog kiedyś to się dwa. Najbardziej zależy mi na tym, wiecie, żeby dźwięk był dobry. W miarę okej jakości. Nie musi być pro, ale w miarę okej, żeby była. Bo wiem, że te przejścia, które chcę zrobić, one muszą być dźwiękiem, wiecie. Cię bab, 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 bab. I zaraz jest z tego bab. W odpowiednim momencie cięcie. Jest baba. Wiecie, druga scena. Coś pięknego w tym motocyklu. Idę. Może coś w bonusie dogramy. Ten piochu. Co byś chciał? Strasznie przód, kurwa, wiesz. Bełta. A i tak tu jak pojebane, ale patrz, prawie domknąłem, kurwa. No. Tu. Tu. Co jeszcze świrujesz? A i przez koła. Hamulce jak skrzypią? Co? Tak, hamulce jak skrzypią? To lata trochę. No. A hamulce też tam trochę. Jak brzdęka. Po przelądowaniu. Na tym świecie bida w dupę gniecie. Ty no, ale foty mamy. Nagrywki mamy. Brzdęk mamy. Brzdęk mamy. Wszystko mamy. Teraz był mały bonusik, bo malutki dropik był od góry. Jest dobrze. Ale cieplutki. Jakim ciepłem daje. To ode mnie chyba, kurwa. Bucha. Yeah.